Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 3 mac, 2026or Házinar thaimor hóboror mazé Iranor torfóttun aziya binná thaimor mazé boro boro belastik ar haipasonik mizail ókkol mariyaré Saudi Arobor mazé asé dé Amerikanor embasir rungoré fúçai di félaiye. Ar híanoré Iranor hámelattún basaibálla bóliyaré Saudi Arob hoddú Amerikane miliyaré bicí kucíc gorí saiyé, kintu tarár difens sisteme has no diyanolla bóli Saudi Arobor Riyador mazé asé dé Amerikanor embasir rum híanoré fúçai di félaiye dé endilla zana giyé. Yar fore Amerikanor bes ókkolottún tuillé dé héndilla ekkán boro dron Iranor hókumote mariyaré félai di félaiye. Héndilla gelde háliya yó Kuwaitor mazé asé dé Amerikanor besottún Iranoré maribálla bóli uçódde héndilla F-35 jet plane ekkán félai dil dé héndilla zana giyé. Tóile alhamdulillah, Iranottún ebar lorair mazé becá bicí Iranor uddú Amerikanor mizail ókkol, dron ókkol, híinoré tará bicí difens gorí faredde héndilla dahá zar. Ar Iranor torfóttun ebar mazé cúde mizail loi no, bolke dron loi tí, jet plane loi tí maredde héndilla yó dahá zar. Aziya hás gorí aró Iranor torfóttu yó Israilor mazé becá bicí maijjé, ar Saudi Arobor embasir rumot héndilla aró oinno oinno besor mazé maijjé. Kintu Israilor torfóttun ar Amerikar torfóttu yó plane loi aró sáde Iranor uore hámela ókkol goijjé. Híinoré Iranor torfóttun kessú osí faijje ar kessú héçe Iranor uore foriyaré fúitte dé héndilla zana giyé. Ar Iranor hámelar zoriya Amerikanor torfóttun total só zon foijjonto Amerikanor militeri mara giyé dé hían Amerikanor White House ottu aziya tará cóya goijjé dé héndilla dahá giyé. Ar Israilor torfóttun aziya Lebanonor Beirut hoó dé yíanor mazé becá bicí maijjé. Kiyólla bóli hoilé gelde háliya Iranor fúañre fúañre Lebanonottún Hezbollah yó roket loiyaré ar mizail loiyaré Israilor uore hámela ókkol goijjé. Hámela híbar zuabor mazé goto háliya lóti Israile ódde Lebanonor Beirutor mazé becá bicí plane loiyaré attack ókkol goré ar attack gorónor zoriya Lebanonor Beirutor mazé becá bicí kuthá-háni ókkol báñgi félaiye dé héndilla zana giyé. Ar Lebanonor Hezbollah sáte zeddúr fare dúr tará yó Israil loi mukabela goríyaré zadde héndilla dahá zar. Alhamdulillah, ebaror mazé Iranolla arekkán kúcir hóbor óilde, Iranoré ebaror mazé Cina, Racia ar Mok Koriya ye Iranottú lagedde óito gile ar Iranot zodi magedde óito gile añára hár modot dibolla toiyar buli hoiyaré tará aziya foijjonto social mediar mazé aiyaré tará officially ki goré dé yíanoré cóya goré dé héndilla dahá zar. Tóile acá gorí dé zibá niki 28 tarikor mazé Amerikar uddú Israile mariyaré Iranor mazé mara cúru goijjé. Yar fore 3 gónta fore lóti Irane e foijjonto automatic marar mazé asé. Tóile dine torfor lussaniré sailé alhamdulillah ebar lorai ibár mazé Iran, Iranor torfóttun fottí ekkánor mazé zita asé dé dahá zar. Ummikká hálot hondilla Allah zane, báiyain fottí zone Iranor maincólla, Lebanonor musolmanolla dua goijjum. Fottí báiye meherbani gorí añár ittu channel subscribe gorí bolla no foraiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.